with bobrisky on oh, no we account oh, no. wey she be here she already be sent out of di state she tok di twelve o'clock flight to lagos. we don't have any connection with bobrisky on no account will she or he be here una don hear my people eeh hey, my belle wan burst with laugh like eh na play na play this thing e go be like fee for bobrisky eye eh? like as we as meyi dey talk so bobrisky don reach lagos like i siten reach benin i siten land benin yesterday na so dey take repatriate am back to lagos so benin dey deport pipo like dis i don know say so benin don dey deport orie oh, yeah, don na o ki <laughs> i no be love. This are gonna teach not only Bobrisky sense, you go teach other people sense. You don't talk anyhow. If you decrease online, you go mind with you they talk. Are you oh my god e go be like film for bobrisky i like e go shock talize bobrisky <laughs> anywhere my people make i no laugh alone make i carry someone for una wey never hear the koko make i carry una along okay so in case you never watch the uh, season one of this season two wey na dey do so check the um, description box you see a link click am there you go get the full gist how bobrisky take insult oba of benin how dem take deport am everything you go see am for that link okay so you just click on the link watch that video first before you come here come join us. Mo go gather dey laugh So my pipo dis one dey make me laugh like e too so funny. imagine see the word wey just come out for your mouth who you think sey oba bi? oba na your mate oba na your mate bobrisky just open mouth mo oba come marry you like awa oba don turn to again na abi bobrisky don forget sey in na in na man. I no understand. If e you know the implication of wetin he talk to se reason am um, before you talk am uh, i just sure say you for talk am uh. i no sure say bobi biscuit for talk dat thing because he forget say he na man so he directly dey call our Oba Ge may Oba come marry ya as per Ge mata na <laughs> i no feel am um, this one shockerwise me i know say where bobi biscuit dey na like the guy go shock talise go yone know, reason am sey ahh na play na play na so edo te deport me o na dey you go know sey edo no be lagos na dey you go fear fear every state get their own eh, laws rules and regulations you don just carry lagos madness go edo state <laughs> my pipo mo na pardon me i no fit hold this one eh ah anywese my pipo na the new update i smile sey con tell and i no sabi how dey give me na half gist as i take give na part one now i come again come bring part two season two so we no know whether season three go we'll still come out so please if you dey watch this my channel abeg and you never suscribe biko no no kindly hit on the red suscribe button and klik dat bell wey dey near di suscribe button okay so dat bell go notify you whenever i upload a new video thank you very much guys and god bless you as you do so okay guys well so have a lovely day till i see you again my next video bye guys. <music>